Arsebispo Metropolita Dili preocupa ho timoruan barak nebe buka servisu iha reliur. Afo info Benza Cruz, honaruk metro ronore sin rua ia foho balibo posto administrativo mobisi e sábado fim de semana ne. Dom Virgilio do Carmo da Silva HDB hato ninia preocupação com a base juventude barak ma pa serviço ia railio afo em Timor-Leste o kunan tinan ronore sin. Ba ita kualia da la barak loro hirna ita kualia con a drama bot ne be Timor wan barak sngai baliur buka serviço ita assisti. Fula ainda nem larang tare ya media o insa kusi parte o in haleri tamba sama kita ni Timor ambarak teng sai liur buka servis tamba sama label hakia halu servis o ite rai laran mabe sei ta hakara kat bele i rai laran ne bele lori investor sira e ma us liur at mai kuda no halo loke servis o ite ne rai laran teng i hapas ite ne rai laran teng i hadomin itinerai laran tinggi unidade. Arcebispo mos encoraja jovem no mos autoridade local sira, atu bele halibur no hakuak jovem sira, o mentalidade no cultura afon. Então sinal ira ne beta bosir hal da rauk ne, sadik ita hoto atu feraulu ngai tuan. Liu-liu autoridade liderança suka ba dirans komunidade sira, hakaza ambato hakuak, itane jovem sira, atu nunai tania. Bao e ne hanessa agora da down ko fale espaço baie movimentos grupos oyo e ho desai halau ser ne atividade mai be bao mentalidade fon atitude fon cultura fon Carli Mahamoto te reportagem rádio comunidade Mauloko Mobisi presença arcebispo metropolita Dili durante loron hat ya Mobisi e ambiente celebração padroeira paróquia Imaculada Coração de Maria no festa cultural.